Baka kirina mo't isuna. Nya nga kirina, Franz. Maria, tinagan na jay. Madi nga kirina. Nya man natay bagbagam nga kirinan, Franz. Kirina. Kirina gusing. Kasano nga tang diskarte ti Aramidek tamo pasagot ko ni Maria. Nih, hindi mo taji ah. Dunat! Ang pahay masong. Pati nagsasaw kang may sam. Ha? Padimot ah. Man, nanggagkupay. Kasiya masong. Wey, pir-pir din sa mo taulo mo Dunat. Ang garog. Sobrak sa mo ti pinagayat ko kini Maria. Kaya, kasano ti mariri nam. Pahay malaso na ti makikita ko. Nakaringa man nung nakaturog. Raw, delikado ka Dunat. Baka mahiyapang ka di mandaluyong no kasta. Mandaluyaw. Pinya mo ti Aramidek ijay. Di niya mo nga gidayap apan di ka mamurmuryo nga tao. Talna ka man masong. Apay muryotak. Awan, ti papanab, no kasta ti langlangam. Kasi ka na. Wey, kasjay Dunat. Nik, mayat sa tungtungan lagi dua. Kasi man, ori ka nayapong kay nuwang kaon. Ay, huwag gayam Dunat. Hindi may pabulod na ginuang ko. Ni, apay nga masong. Masikog gamay. Madigbalay nga pagkaryada. Kasang nga biyagan masong. Nyagartitad ta kinibintong nga nuwang kadata. Pasitsyakan at ako. Masikog garog. O pare, mayat sa ti pagtutungtungan nyo ah. Balin makita ulit. Dunat, tama ni Francine nga na uyawin. Huwag garod. Nalastog pa ko naman. Tulit. Nga di tulit si Franz. Nagadungam mo nga sa Uprans. Tulits. Asawa ti Marites. Ha? Sino ba dagijay, Franz? Sugarod. No Marites, chismosa nga babae. No Tulits, chismoso nga lalaki. Adula amin tamong, Franz. Supay ah. Yung gayang pagtutungtungan nyo pare. Kasi lada problema nyo ah. Kun Franz, ni Donut gamin. Dati problema na. Apa niya di problema mo Donat? Bagamon Donut. Ang dagamin tirarugo nga balasang. Pero may ngay ayatek. Tapos, Panay malaso natin makikita ko. Doon rin nakakidumok, Franz. Selamat pir-pir di ko tulunan Franz. kas jiyang. Arugam tamayatan na kamo lang. Ararugo mo't, Franz. Kaya lang, dati karibal ko. Kun Franz, natindi mo lati karibal na. Problema mi pay, ay ading na nga lalaki. Oh, apay mo. Bulbulod gamin tinong nga pangkaryada na. Kapabuludan nyo ah. Kahit may kumagpapig sa kanya na, ngumamot may pabulod may ano ang. Madi magbalin ginuang ko tamasikog. Kas jiyang masaw. Kun Franz, madigbalin nga pagkaryada. Ay nuwang mo kuma, Franz, te, buludan may no, mabalin. Mabalin ah. Ngumtarat na nyo lang ah. Uwan, Franz, madi may baybayan na ginuwang mo. Pigsa nga tama ginuang mo Franz. Baka nasa dumay. Nyakit ni masungay. Uri 20 nga karitaw, nagsisilpaw, kaya naguyudan. Una yan. Nagpigsa mo tayo. Puno yan. Kasla 30, katidog nga dyan na. Kaya naguyudan na dito na. Talastog ka man yung Franz. Kikaya na ah. Basta awang karga na. Ata ka manahan, Franz. Guri kayo man. Sino ba yung araro kong mababae doon na? Tagatoy mo lang, Franz. Tagalaod so na Franz. Kamamok ba jay? Kamamong siguro, baka madimpay nakita dyan. Apay mo yung jak pinakita. Basa gamin ti kolehiyo. So nga madigaw awit ita kanyada. Ah, kasi ah. Sumulagayam ah. Napintas so na Franz. So nga na-inlove ni Donut kanyana. Paiso ata doon na. Boom, Franz. Kasla artista, ti, tsura na. We, jak mamati ang jak pinakita. Baka kaslamok bisugaw. Papay mo nga bisugo Franz. Baka dakkel mo ngiwa na. Nagoyo ka mutang, Franz. Madimot so nakas diya. Baka kirina mo't isuna. Nya nga kirina Franz. Maria tinagan na jay. Madi nga kirina.
Nya man natay bagbagam nga kirinan, Franz. Kirina. Kirina gusing. Tanong sa atin, masong. Nakoy, uyaw. Madi Donat. Oh, jok-jok ko lang ajay. Ornuso mo kita, jok-jok mo, Franz. Ay, ayata ka ajay. Guri kayo man. Kasla ka mamuk mo lang ay bagbagayaw. Wen, kamamumot lang ajay, Franz. Ay kabsan na, yun ano nga na pa nga. Woy, bintong tinagan na. Ah, well, ay tiniplak ko kung pinabuksita kiday. Apay naramid mo ajay. Aging bayaw ko to ajay. Kinaglas tugmot ka sa naw, tinawag na kit din nga kabayaw. Matigpaysaw. Apay groro pa nga kabayaw. Nay, sikatin ang bagata, madinga si kami. Ki, kasla lang mo't ah. Tapos ay apong na, ay lakay nga palaan. Woy, so ajay. Ay unano nga lakay nga puro buhok na. Slagro pa nga lutoy ay. Naguyo ka mo itong, Franz. Kasla ka lang nataraki. Apay, madidonat. Kamo kanyang Franz. Baka yararo nga balasang donat. Unano mo lang, slagro pa mo lang nga lutoy ay. Nagmana di apong na nga lakay nga palaan. Oh no! Alutiit! Donat, naguyaw talaga ni Franz siya. Kung mabayo mo lang sunag eh. So, paya masong. Di na mo ka, jerupa na ka, grup-grupa mo lang ang kabalyaw. Sugarod. Agro pala gord kabalyon. Ti balang pa. Dan. Tan, talagdi ko siniyan.